empa jwale ba lakatsa lehae le fetisang ka molemo, e leng la lehodimo. Ke ka baka leo Modimo o senang dihlong tsa ho ipitsa Modimo wa bona, hobane o ba lokiseditse motse. E fella hakana lentswe la Modimo, mme Modimo a e hlohonolofatse. Ke a leboha. Mui ra o amohela tshebeletsong ya phupu ya tshepo Kobu Tshola ke sebini ke kgalala ya mmino wa Afro-Jazz ya Lesotho le Afrika Borwa e seng e fetile. Hopola Mui ka Laboraro o ile ho ba le tshebeletso ya sehopotso sa bophelo ba hae. Letsatsi la rapele a mantswe a molomo wa ka le menahano ya pelo ya ka di amohele mahlong a hao. O Morena, matlaka le molopollo wa ka, ke a kokobela Jesu ha o phahame lebitso la hao le roriswe ka nako tsohle. Nkosi, ndithemba wena, mandikazwe ndidaniswe ka Kriste Morena. Amen. Ha ke dumedise lelapa la ha Tshola leo le hlahetsweng ke koduwa. Modimo a kgotso a letse hantle. Ke le dumedisa bohle lebitsong la Morena le mopholosi wa rona le Jesu Kriste. Amen. Lengolo leo re le badileng ka jeno bukeng ya testamente e ntjha ya Baheberu, ntumelle moratua ya motle ho rea molaetsa wa ka lebitso.
My home, sweet home. Ikhaya lam laphakade. Mongodi wa buka enana ditsebi ha ba re fi hantle hore buka ya Baheberu e ngotswe ke mang. Empa tsela eo Paulos a tlwaetse ho ngolla mangolo a hae ka teng dikereke tse supileng ho bontsha hore ho Baheberu ha e qaqe hantle hobane ba botsana hore e ka ba ke ena kapa ke Apollo na kapa ke Priscilla ha ba fumane hantle taba ena hore e ngotswe ke mang. Mme jwale ba dumellana hore empa batho banana ba bua ka Timothy jwale ka moena. Ntumelle momamedi ya rateileng purpose ya buka enana ba re e tlisa go present the suffering and the superior of Christ ho Baheberu e ba khutlisetsa tseleng ya ho loka le ho ba tsoseletsa tumelo hore Jesu ke morena ka nako tsohle. Mme jwale Baheberu ba re jwetsa hore ba re bao bohle ba shwela ka tumelo ba isonewe tseo ba di balletsweng empa ba di dumetse ba di bonisetse hodile ebile ba di dumedisitse. Ebe morori kapa moroki a ba re ke moeti ke le tseleng ke feta ke tsamaya le bothata ke lebile hae lefifi lona le ka ba teng nka tsieleha ana ke bela king ke lebile hae ba bua jelo ba batla moo e ka ba ba habo teng. My home sweet home le hae leno ke lo moroki o mong ha bua ka lona a re sekuye ndleya ya lizwe la bomi ikhaya labantu bahleli ngenyengo uthi ngabanoya na nina naphezulu enkosini empantate honorable yana ore there is a land so sweet and free all the joy will soon be mine. There is a shining light so bright there is no dying over there. Oh, Bulaland, sweet Bulaland, upon that height there stands another viewery that just passing over a mansion that will prepare for me. Le Hayalanana, my home sweet home. Ukaitswela pele, morari o mong habua, kapa puka, yaba korente ba bobedi, temana ya bohlano, hai paka le Hayalena, ere fela re a tseba, motho a bua mantswe a reng, e fela re a tseba, o keke ba mo fetola monahano, o bua ka ntho a e tsebang, hore re na le leaho le hodimong le sa etswang ka matsoho e le ntlo ena ekare motlotlwana o re mohlaki e tjhotlehang e thubehang e peperanang re na le leaho le hodimong. My home sweet home ikhaya lam laphakade ke motho a tsebang seo a buang ka sona ha itheoa 17 re ka hobane ha re le ho Kreste re di bupua tse ntjha tsa kgale di fetile e re bona tse ntjha di a fetoha jwale. My home sweet home e re le hae lenana e ba re e fela jwale ba ena le sebaka sa ho kgutlela lefatsheng leo ba falletseng ho lona empa ba lakatsa bothata ko lakatsa le hae.
My home, sweet home, le hae le nana, Moroki abare, phezulu enkosini, kuhleli inyweba zodwa, ofuna kuya khona, makazithandazele, alungisele umoya wakhe, Moroki abare, le hodimo le lukile, tembo hloko bo fedile, ho thajwa morene. Ha ko utlwela, hona le bothata ba kileng ba etsahala, tshepo le tshepang e mong na graduate ka khutla jona ba ya hae, mme hona le koloi e ntata bona anana le yona ba bitsa ka ke Balfort, mme koloi ena bothata gore ene sa start kwa skia, hona tshwanetse hore o nke spanere o ya ka pele ho yona o lo isota hore e starte, mme jwale ntate wa bona a ba nela yona ba tsamaye ka yona. My home, sweet home. Mme jwale ha ba tsamaya ba fika teng ba sito fumana sebaka mo ba ka beyang koloi teng, empa jwale ba fumana hore hona le sefate mo hona le parking teng, ba fitla ba e beya teng. Ya ba sefefo se a fitla se hola sefate sa wela hodima koloi enana, sa e fetola tshobotsi. Ya ba Tshepo o founela ntata yore, ntate jwale re hlahetswe ke mathata, koloi e wetswe ke sefate. Ntate wa yore e kaba ho etsahetse ore e fetule le tshobotsi ha e sa le ka mo e leng ka teng. Ntate wa yore e ya ka pele Tshepo we start ya ba o sota spanere senana koloi ya duma, ya ba founela ntata yore e ya ntate koloi ya duma jwale a re Tshepo ha e duma koloi ha e khutla le hae, ha e duma koloi ha e khutla le hae, hae ke hae ntate Tshepo ha e duma koloi ha e khutla le hae. Le hae leo Moroki o bore o e tshwantsha le Jerusalema ya diterata tsa Gauta, ke motse o bonesang ke modimo ka sebele, hae ke hae, ha re mo lokoleng a khutlele hae. Hobane Paulos o re ke titimile ke qetile sebaka ho nsalletseng ke moqhaka wa tlhola ka Kriste Morena. Amen. It is not how long you have been in service, but how well you serve God. Dear Peter, it is not how long you have been in service, but how well you serve. Utsho jwalo le ntate Mobu, ha o ka wa tadima rona o sebeditse jwang ha sebeletsa Modimo. Ka baka la COVID re sitwa ho mosebeletsa ka moo a neng a ikgethetse ka teng. Motho yo re mo bolokang tsatsing le Senatla Ruri Sebini. Hona le pina yo ke re ke mona yo a neng a e bina tisa wa e bine re mo kopa ra e bine e reng Give the Fort to Africa. Ke batla ho bina ntho bitswang mono chorusing referendum nyana teng to chorus mono irin tell the love of Jesus by the hill and waters. God bless Africa and the sons and waters.
tell the love of Jesus by the hills and waters. God bless Africa and her sons and daughters. Ntate, re leboha tshebeletso ena eo re entseng e khutshwane, eo ka yona re neng re bua le ho leboha le ho felehetsa enwa ntata rona, enwa ngwana bo rona, enwa ntatamoholo wa batho ba bang, enwa motswalle sebini ambassadara yo lefatshe le motlotlang. Re bone hohle lefatsheng, re bone le naheng ya Amerika, re bone mo banna ba emeng ba motlotla lefatshe le re ruri Lesotho, ruri Ntate Mokotedi, ruri bana ba tshola ba ne ba tswetse senatla. Enwa e ne le mohale wa bahale. Re mo kgutlisetsa Modimo tsatsing la kajeno ho wena. Ho na le dintho tse ngata tseo a fitileng ho tsona ntate, tse ding tse bohloko, tse ding tse monate. Empa o ile wa mo pata mahlong a hao le direng tsa hae, hobane ntate o itse o tseba ditsela tsa rona. Re keke ra phela ka ho sa feleng, hobane lefatsheng lena re ba fiti re ka le rata jwang. Ke nakong ena Modimo wa rona, le rona re isa ntlotla le teboho ho wena, re reng Mobu Tshepo Tshola o sebeditse, o bile senatla Modimo ka hare ho kereke ya hao ya ho leboha ka ho ba senatla sena. Ha re dihlong Modimo wa rona, ha re tsamaya le wena, ha re ka ra phela le wena bosibu le motshehare, empa mo re o boneng re utlwile Modimo, ra bona le ka mahlo a rona, le ha wa hlamisa molomo wa hao se dihlong o bolela Jesu ya pholosang batho. Le mo yang teng banna le basadi ba o tsebile hore e fela ka lentswe la hao sokollotse batho, wa ba atametsa pela Modimo, wa ba kgarameletsa monyakong wa lehodimo. Re a o rapella ro watametsa ho Modimo wa hao, ho bontate Mokotedi, ho watametsa pela bona Ntate Tshola, hore Modimo ha o ntso ha o hela bana ba batho, ha o ntso re koloela batho, le wena o te o re koloela le lelapa la hao le bana ba hao le ditloholo tsa hao ka Jesu Kriste morena. Amen. Sweet and free, and all this joy will soon be mine. There is a shining light so bright, there is no dying over there. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, upon I long to stand, hey, my heaven, my home forever.
ke a leboha. Ke hlomphe ntate Mtotlei ga Basotho, mo hlomphe tonakgolo, mo kamedi wa ntlo ya Mahosana, mo tsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba, moahlodi e moholo, motlatsi wa tonakgolo, matona mmuso wa Mtotlei a teng kwano, matlo a mabedi a ketsa molao ka ho tloloha ka ntlong ya Mahosana. Ke hlomphe morena wa sehloho wa Thaba Bosiu eo re hatile mobung wa hae. Ke boele ke hlomphe le mokgethwa wa sebaka sena. Ke hlomphe baemedi ba dinaha ba ebang ba teng kwano. Ke hlomphe diofisiri tse kgolo tsa mmuso wa Mtotlei. Ke hlomphe lona baqolotsi le baphatlalatsi ba ditaba, ditsi tsa tshireletso, lona bomme le bontate. Ha re qala mosebetsi ona bomme le bontate, ke rata hore ke nne ke le hopotse hle hore re sebetsa re le tlasa boemo bo tlokotsi haholo bona ba tshwaetso ena ya COVID-19. Eo le tsebang hore le dipalo fela hona mona mafung di boemong bo tlase haholo. Re lokela hore re dule re babaletse melawana ena ya mokgatlo wa lefatshe re tataisang ka hore mo re dutseng teng re etse bonnete ba hore re sielane sebaka se lekaneng. Re etse bonnete ba hore ka dinako tsohle re rwetse dimonkwana. Re nne re nyanyatse matsoho kgafetsa. Tate PS ke kopa o bone hore re na le batho ba ntseng ba tsamaya ba re thusa hore ho nne ho nyanyatswe matsoho. Re leke hore re qobe ka matla ohle hore tshwaetso ena e se ke ya ata. Ha ke tshilo jwalo bomme le bontate le ntumelle ka potlako ke memele lapa, mme ke sentse ke ipiletsa hore re tle re lekeng hore re potlakele nako hobane le a tseba hore mafu a beetswe nako eo re lokelang hore re a qete ka yona. Ke kopa ho mema lelapa, e tla ba mooki e be se bile le ya re ballang pale ya bophelo ba mofu le diteboho tsa lelapa e ba re fetela mokgahlelong o mong. Lelapa ke kopa ho isa hlompho ho Motlotlei ntate wa rona. Ke
Ki se hlompho mohlomphehi tonakgolo. Ki se hlompho go lekgotla la matona. Ki se hlompho go bahlomphehi bohle baeti ba rona. Lebitso la ka ke Diteboho Tshola. Mme ke tla kopa hore ke kene ditabeng tsa booki. Ntate Tshepo o nkuwe ke lefu la COVID hobane a ne a ena le mafu a mang a kang bo tswekere, bo high blood. O ile a kena sepetlele mane ke Teatianeng ka mora hore a hlolehe nakong eo re neng re boloka kgaitsedi ya rona eo yena Ntate Tshepo a neng a mo hlahla. O kutse matsatsi a supile ya ba la bosupa wa re siya. Ke kopa booking ke felle mo ke a leboha. Ke kopa o mema Kabelo Tshola ho fana ka pale ya mofu. Tshepo Mobu Tshola was born in Teatianeng on the 18th of August, 1953. He was the son of Reverend Edwin Mukotedi Tshola and Mema Dimpho Irene Tshola. He was married to the late Monis Leport. He attended school at St. James Primary School and Butabote High School. He then went on to further his studies at Le Rotodi Polytechnic and pursued carpentry. In 1970, at the age of 17, he dropped out to pursue his music career, where he became a vocalist for the Lesotho Blue Diamonds Band. Shortly afterwards, he joined Frank Leapa's Anti-Antiques, which became one of Lesotho's hottest bands in the early 1970s. In 1975, he worked together with Frank Leapa, this time under the band Uhuru. Soon afterwards, the group embarked on a music tour across the Republic of South Africa. As a result of the pan-African content of their music, for instance, the song Africa Must Unite, the band was subsequently banned in the then apartheid South Africa, accused of promoting politically enticing messages through their music to the black community. The band, far from being defeated, defied the order of the apartheid government and continued with their performances in the then Transkei. Due to harsh conditions in the Transkei, the band returned to Lesotho and continued to perform, unbeknown to them that their fortunes were about to change. They signed a contract to become the resident band
at Victoria Hotel in Maseru, where Tsepo's fortune would also transform. He met the late Miriam Makeba and world-renowned flugelhornist, trumpeter, composer, and singer, the late Hugh Masekela. Following their encounter with Bra Hugh, as he was popularly known, he invited Tsepo to join him on his tours to Botswana, Mozambique, the United States of America, Europe, and Tsepo's home country of the Kingdom of Lesotho. At the end of the tour, Tsepo decided not to return to Lesotho and remained in London, where he met Julian Bahula, a South African artist based in London. While still in London, Tsepo persuaded the rest of the Uhuru Band members to join him in the UK, and with Julian's assistance, arranged tickets for the rest of the band members. By then, a tour across Europe, during which time the ANC was unbanned and Nelson Mandela was freed from prison. The group then decided to return to South Africa. Upon their return in South Africa, they joined Hugh Masekela's Sekunjalo tour, together with Bayete. After the tour, Tsepo decided to go solo and became popularly known as the Village Pope. His music career spanned nearly 5 decades. The airwaves were and will continue to be permeated with many of his compositions and hit songs, such as Beulah Land, Hulukile, House of the Lord, Indlala, Jwala, Giti Giti, Look to Thee, Madamba Damba, Nonyana, Ndate, Shine Your Light, and many, many more. During his illustrious career, Tsepo was the recipient of multiple awards, including several Kora Awards, the Yo Mzansi Lifetime Achievement Award, and many more. The National University of Lesotho awarded Tsepo the 5th Anniversary Distinguished Service Award in recognition of his outstanding contribution to Basotho culture through music and artistic talents. He was conferred with Ramatsietsan Award for distinguished leadership and exceptional service to society by His Majesty King Letsie III in 2017. He was further bestowed with the title of Honorary Bishop following his invitation of the AME Church Africa in Lesotho. Ndate Tsepo is survived by his 2 sons, a daughter, and 3 grandchildren. May his soul rest in peace. Ke kopa ho bua lebitsong la lelapa, mme ke kopa ho qala ka ho leboha Motlotlei, ke lebohe mmuso wa Motlotlei ka tlotla le hlompho e fuweng lelapa la Tshola hore ebe o bolokwa semmuso. Re nka e le tlotla e kgolo re le lelapa, mme re a leboha. Ntate Tshepo re a mo tseba re le lelapa ka ho fetisisa, hobane ba bang re hotse le yena, ba bang re bana ba hae. Ntate Tshepo o kene mosebetsing ona o haeba a ka qala dilemong tsa 1970
ho bina dilemong tse motho o hopola hore mmino e ne le ntho e kgesehang tjena e hobosehang tjena e le motho e batho ba atlehang ho tsheha ka ena. Ke hopola ntate a re e ya monna ke a bona go jwalo o batla ho etsa ena yeo e etsang empa no tswela pele o batla mosebetsi. Ntate Tshepo la sebetsa Morija mono company e neng e bitswa McCarthy ya Mohao nakonyana dikgwedi tse sa fihleng botshelele ho fihlela batswadi ba amohela hore Ntate Tshepo ha hona ntho a bonahalang a ka kgona ho e etsa ho feta ho bina. Mohlomong ho no ho le thata ho batswadi hore a ka etsa se ba se lakatsang e leng ho fumana mosebetsi hoba hona ho no sa bonahale ho nkuwa e le mosebetsi. Hobane jwale mohlomong o na imelwa ke tlase ya ona hana o tswetswe ke bomang. Batswadi ba Ntate Tshepo ba kopane a ba qala ho tsebana ba le stage Morija mane ka 1938. Ke nnete hore re hotse re ntse re bapala ebe re bitswa fela wa qeta le kene ka tlung ka mona ho Sotho bina ebe re se re bina mo hore na o ntsoetsang wa tloela o tlo bina. Re tla hopola taba tse ngata haholo tsa Ntate Tshepo. Ntate Tshepo in the late 60s lelapa leso batswadi ba ka le baholwane ba ka ba ne ba na le ho memelwa lelapeng le leholo ka hara naha ena. Tsatsing leno a tsibileng Ntate Tshepo ha na ja ka mokgwa a neng a rata dijo ka teng hobane a tseba hore mono o lo ja dihelemnce tse siyo mona lapeng mona. Ntate Tshepo ha esale a tsitlallela pina ke kopa ho le qoqela ena beng ba ka hore Ntate Tshepo lentswe lena le hwashang le e ne e se lentswe la hae le ha a qala pineng mona ho fumane rona le lefu le tshwanang le labo bontate ba diagente bana ba lentswe lena e kang le a tjhajwale hona le operation e tlamehang ho etswa. Ya ba Ntate Tshepo o ya sepetlele mona hore e lo operatiwa taba eno lentswe lena le tsebe ho loka. Ya ba ka bo madimabe bo boholo ha ba mo tsubisa ntho ena e tsujwang e lekane. Ya ba wa hlaphoela o tsuwa bontate ngaka le bommenne se ba ntse ba betla dithipa tseno. Ya ba o se a ngadile a le sa hlola le mpona. Ya ba o tswile ntho eno no e makgerehlwa eno ha e sale le mono ile ba qetella e phetse le Ntate Tshepo ho fihlela. Ntate Tshepo o na le ntho ya neng a e lakatsa ka mokgwa o kgethehileng mme tsatsing lena ke a e bua. O na le dihlong hore na a ka binela bahlomphehi Swatseng, Botswana, Zimbabwe, Namibia, South Africa. O na lakatsa eka a ka bona bahlomphehi ba naha ena yabo a lo ba jaifisa mane palace mane. Ke eo ntho e ke tsebang hore yona ka nnete o na lakaditse hore e be o e entse. Empa ke a tseba na o thabile ha kae ka tlotla tsa di fumaneng mona habo. Empa re le lelapa re kopa re hape re elelletse hore Tshepo ha e sa le wa rona ba ha tshola fela ke wa rune. Re dumetse tjena hore a tle Thaba Bosiu mona hobane re utlwa le tlotla hobane rona Basotho re a tseba hore ha re fihla Thaba Bosiu jwale re fihlile kgubu re a itseba re boma mme re a leboha morena a Thaba re a o tshepa ntate hore masapo
a enwa sodi le putting le a tla ba bolokeile mona tlasa thaba ena setshireletso sa rona re le Basotho. Bomme le bontate ntumelleng ke lebohe bohle bohle. Ha ke kgolwe re le lelapa re ne re elelletswe boholo ba Ntate Tshepo ka melaetsa ya tshehetso le matshediso ao re a fumane. Re a leboha. Mme re kopa bohle re tshediseheng ka nnete nako ya hae e ne e se e fihlile. Ha re mo kopeleng matla ho Ntate Modimo a tla phomole ka kgotso. Re a leboha. Leboa Ntate Tshola ntumelleng bo mme le bontate ke kope ya tla re fa matshediso lebitsong la dibini le botaki ka moo ho tlwaelehileng ka teng ka bokgutshwanyane fela a re fe matshediso le hore beha hore na ba sebeditse le ho tsamaya le Ntate Tshepo jwang. Sebaka seo ke se fuang ka letsatsi la kasheno lebitso la ka ke Motlatsi Molefi. Ha ke qala ho kopana le Ntate Tshola ke kopane le yena ka hara kereke ya AME ke sa le monyenyana haholo jwale ke joina church choir. Ha ke kena ka mona ke ba mpotsa hona jwale wena monna o tlo bina lentswe le feng ka be ke re ho bona ke tlo bina bass ebile ke tiisa lentswe tjena ya ba church choir kaofela ya tsheha hore o re tlo bina bass ya ba Ntate Tshola o nkatamela o mpitsetsa pela hae o nhula ka letsoho go tlo hopela ka mona o tlo bina le nna ho tloa ka letsatsi leno la ba ke sa sheba morao ke se ke mo setse ka morao ho fihlela ka letsatsi la hae la ho qetela. Ke tsamaile dibaka tse ngata haholo lefatshe ke le bone ke le potile le bohle kaofela ne ke sa nahane hore lefatshe le lekana ka mokgo ke le boneng ka teng ka thuto e ke fueng ke Ntate Tshola le Ntate Leepa ba ne ba re suwa ba re etsetsa go etlere ha re ema mane ga be re ne re pahetse ke phetsile yana nako e telele haholo ke la ka sebetsa le yena Sankomoteng le bontate Mapefane ka sebetsa le yena hape solo career ya hae ya ba tsheke ya motloetloela nakonyana ke santsane ke ya magulong a mang ana le matala ka thokwana nga mpotile empa taba e kgolo ha nne ke joina Sankomoteng ho no ke tlo bina the backup voices ne ke ema ka nqane ba Ntate Tshola ba Ntate Leepa ka writing ka mona
ka tsela eo ntate Tsholaneng a bina ka yona o na a ntshosa ke ntse ke bina le yena. Ke ne ke sitwa ho mo atamela ka tsela efeng kapa efeng ka lentswe. Taba eno ya se ke ya ndula ha monate hore ha ke kgone le ho ba hafong ya tsela ya binang ka yona, mme ya ntshosa haholo ka hlokomela hore e kare ha ke no ho ba le bophelo mona pineng ho bineng ka lentswe. Ya ba ke qamaka ka morao di instrument mona gona keng nka ka etsang hore ke tle ke dule ke le boemong bona ba ho letsa dintho tsena. Jwale ne ke fihla early rehearsaleng ke ithuta dikupu tse neng di letsa tse ho thweng ke di-percussions. Jwale tsona tsa nkisa hodimo feta ya ba jwale di tlisa check di maintaina bophelo ba ka ho fihlela ka sheno. Ya ba jwale lentswe la ne le ntse le nyamela ke tshositswe ke ntate Tshola because ke ne ke sitwa ho mo tsitsinya mono mana le teng. Ka mantswe yana le a mang ke ne ke leka ho bontsha le di-artist tsa heso le naha tsohle tse re potileng le Lesotho re lahlehetswe ke the golden voice e ke sa tsebeng hore e sa tla hlaha kae. Ke a ho qetela, we'll have to work very hard le ntshwarele ha kutlwa bohloko ke tsamaile le yena dibakeng tse ngata. Bophelo bohle ba ka ke bo spendile le yena. Ne ke mo tseba ha thabile a hlaha jwalo ka tlase mane, ke mo tseba le ha kwatile. Ke tseba go boemong bona ke tshwanela ho mo pota ka mona ka leihlong lena. Empa ka sheno tjena ke na ka mo feletsa di-artist tsa eso le bohle batjha ba batlang ho kena pineng ba tlameha ho sebetsa ka thata o setile the highest level hore re tle re hlwella hodimo mane re mo challenge. Jwale re tsebe ho thekela lefatshe, re tsebe ho raba mahetla a rona le bona go utlwa rona ba eme kae jwalo ka ha e ntse. E la ha ke kgutla le nna ke re ke tla hae ho tswa mona mo ntse ke tsamaya teng. Ne ke mo founela hohle mo ke leng teng ha ke bona ntho tse makatsang ke re ke sebakeng se tjena ke a ipotsa hore na hae ke kae ha ke le mona re ke yona ntho ne go rutela yona go tlo fihle dibakeng tsa mofuta ono. Ka mantswe yana le a mang ke re di-artist tsa eso go utlwile bohloko go lahlehetswe but le tle le tshware ka thata. Re tsebe ho roba record ena nte Tshola a entseng o re setetse the highest. Go utlwile bohloko pelo ya ka ha ya thaba ka sheno, empa jwalo ka baruti ba rona ba se ba tsholosa se pheha hang le modimo ke mang ha nako ya ha e fihlile ka mantswe yana le a mang ke a leboha. Majesty, King Letsie III, Right Honorable Prime Minister, President of the Appeal Court, the Speaker of National Assembly, Deputy Prime Minister, the Chief Justice, Honorable Ministers, and in the interest of time, all protocol observed. Dumelang. Bitsolaka ke tswala ke le Lebogang Morake. Age 16. I land in Lesotho. My life starts in these beautiful mountains. Globally known as Lebo M, producer, composer of The Lion King, Broadway and movies around the world. Before I continue giving honor to this great man with my preferred speech, ka hlompho
ke kopa ho leboha Basotho hobane Lebo M ke Mosotho. I'm the adopted son of the Tahanes. Ke ntate Tim Tahane le mme Qenso, my younger brother, Khotso Tahane, my younger sister Dineo, and Mutepani, that I also represent here. I'm truly grateful, Hore. I also in my path came across Lesotho's greatest. At age 16, 17, when all of us were refugees here, Kirona Nale Venom Molefe, who used to play the Victoria Hotel, play all the small restaurants, Mona long before Riamose, got special arrangements, Tim Tahane and our family, where we ended up going to school in America and ended up being around some of the best in the world. Ntate Tshepo ke mo tseba from that time. Many years later, I end up, some of the greatest memories I have is I was producing an album called Pop Studios. My greatest memories are mostly of our time in studio. Tate Tshepo Frank Leber bursted into the studio at about 3 o'clock in the morning. And from that point on, we shut down the session and actually wrote a new song. Ended up calling my younger brother, Khotso Tahane, who was in DC, here to send the mix to me the next day. 2 weeks later, I was grateful to actually have Tate Tshepo in one of the movies I was working on, even though the master was never finished. I represent 2 generations, and I'm the fortunate one, Kinna Otlang under the great ones. I stand here before you representing, and I stand before many like Ntate Tshepo Tsula, Tate Huma Sikela, Memire Makeba, Kaifa Seminya. I'm the fortunate one to grow up under them. I'm the fortunate one to be guided by all of them, whether it's in America, Lesotho, or South Africa. So on behalf of the entire industry, South African artists, Basotho, I want to take this opportunity to honor this great man. It's very rare around the world you have a man like Ntate Tshepo Tsula. And we used to joke around a lot. He used to say, only in death, only in death, only in death. And now I am privileged enough to firm up and affirm that Ntate Tshepo Tsula is far beyond legend. These terms are used very loosely in our industry, in the media. We have before us one of the greatest icons in the continent of Africa. Very rarely do you have an artist that represents 2 countries and 2 cultures all at the same time with such great excellence. So on behalf of my family, Morake, Tahanes, all the talent and all the industry people in South Africa and all the industry around the world, we are grateful, and that Tshepo Tsula may rest in peace. And finally, our greatest and deep condolences to the Tsula family. Thank you very much. Ra leboha. Re a leboha Ntate Morake. Ke kopa mothating ona ke meme morena wa Sehloho wa Thaba Bosibu a tlo beha mantswe le ho ananela hore re hlile re teng mona ka tumello ya hae. Ke a o mema morena wa ka, morena wa Thaba.
ke a leboha ka pina Istana le wena motsamaisi wa tshebetso ena kajeno e mahlonoko mo re feletsang e mong wa di legend tsa Lesotho ke hlompha motlotlei morena wa Basotho mohlomphe Tonakgolo le moife wa hae wa matona ha ke tsebe haeba e ka ba phoso ho hlompha le matona kapa baeti ba rona ba hlang Afrika Borwa ba tlileng ho tlatlalla le rona moswang kajeno hore re ake bosebeletsi bo ba ha ba bona ba ho tla kwakwano ka Lesotho ho tla ema le rona morena wa diodi ntate Simpe Khabashane Masopa ya teng ya tla bua ka morao ho nna ho latela tlhophiso e teng re hlompha lelapa la Hatshola ka ho dumela haholo hore motho ena jwale ka Ntate Diteboho bolela ha e sa le thepa ya lelapa la Hatshola fela kapa ho tloha ka bo 1970s ha kena bosebeletsing bona ba ho fana ka pina kapa ho etsa pina e le mosebetsi wa hae ke kopa hore ke hlomphe kereke ya AME e re etseditseng mokete ona hore re tle re tsebe ho hlaboloha re hlompha hape le dibini tsena tse re di bonang mona tse re etseditseng mosebetsi tse ntseng di bina Tshepo Tshola ka mantswe e kang ulaba ruta le ho ba practice pele a hlokahala hona ho bontshala ha neletsano ya talente eo Basotho ba nang le yona kapo dibini kapo jwale ka ha ho thwe mmino ke puo ya lefatshe ka kakaretso universal language motlotlei Kgosi Ntate re leboha ha le mona o amohetse o sa ya thiwae o tlile thaba bosiu o tla pata masapo ana a hao mohlomphe Tonakgolo ka ho amohela ha le dutse tafoleng ya cabinet hore Ntate Tshola a fuwe hlompho e ka nnete ka lebaka la ho fihla ka nako e sentse ho ka o ntso ka ho lefifi ha ke a bona batho ba bang le skempelang kuka hampehle ke ne ke re fela ke mpe ke etse pheto ya taba ena na e tlile jwang ya o tla beha Ntate Tshepo maotong a thaba bosiu ke ka lebaka la bui iketsetso ba hae hore be setjhaba sa Basotho se lokela se etse tje ke dutse le banna le basadi jwale ka re ke a kgola ke nako ya hore Lesotho le lona le tle le fumane sebaka sa bahale sa basebeletsi ba ipabotseng ka bosebeletsi ba bona a hero's acre ha wa ba bonolo ke yona taba e tlankisa hore ke lebohe kereke ya Yesu ya Lesotho Lexa ka bosebeletsi bono bo hlwahlwa bo ba re etseditseng ona ka ho amohela hore re tlo beha Ntate Tshepo Tshola re sa kile ra beha Ntate Tshidiso Ramakgula sebakeng se re hopotse ke mohopolo wa rona hore e tle re le ka moso ha re se re taratela sebaka sena ka lerako ibe le ba le mabitso a batho ba kang Bontate Thomas Mofolo Bontate Motantshege
ba seng ba patuwe ha bo bona hore re tle re be le bota leo le buang, talking wall, mo re tla beha bahale ba rona. Bontate Letsema Matshela ke ba hlalositse Ntate Thomas Mofolo le ba bang batho ba kgabisitseng naha ena ka bosebeletsi bo hlwahlwa bo boholo. Ke a kgolwa ke yona taba eo ke neng ke re ke eme mona le ho leboha morena wa diodi Ntate Sempe Kgabashane Masopa ka o dumela ho tlatla o tlo fana ka puo ka senatla sena sa hao seodi sena se matla. Bomme le bontate Lesotho le hlokile nako e telele le dilemo re sa tsebe hore na re beha batho ba rona ho kae mo re ka tsebang hore ba fe hlompho ya bosebeletsi bo phethetseng naha ya bo bona. Ka hona ke motlotlo ho ema mona hore taba ena e tla moeleha kereke ya moetsi ya Lesotho istana le bohle hore re sebedise setsha sena re se bitse the Heroes Acre. Batho bohle ka metsamao ya bona e mengata ka tlase kapo mona maotong a Thaba Bosiu ba tla etsa boikgabo di-general tsa rona jwale ka ke bona masole e tlang ho etsa mesebetsi e matla e seng e ileng ya etsa e re phoqa e leng hore ha se ha o le sebini Ntate Budasa re tla be se re tlo beha mona o sa ipabola le Tebele sebetsa ka thata ha e le ngwane gore le wena re tle re tsebe ho tlotla ka ho beha mona sebakeng sena hobane jwale ka se ke hlalositse ke ntho e kgolo haholo. Ka nnete ke tshedisa bana ba Ntate Tshepo ba bashanyana ba babedi le kgaitsedi ya bona lelapa lohle wena Ntate Diteboho motho ena ne le mokgotsi wa ka ha nka ka bua ka tshobotsi ya tsebano ya ka le yena ke a tloha ke senyeha pelo ebe ha ke sa na le matla a ho bua. Ke rata go fela hore e ka re hona le motho a ka rokang Tshepo Tshola go feta ka mokgwa e ntse. Taba ya nngwe e ileng a nrorisa ka yona ke pina e ileng a e bina eo thweng ke Mmina Thoko a bolela tsatsi la ho hlokahala ho tloha lefatsheng wa Motlotlei Moshweshwe wa bobedi. Ha ke tsebe ha ba lena le yona gore ke re otle hanyane re tle re utlwe ha na re dipipita tsa setjhaba sa Basotho se ile sa hlwella sehlaba sena ho tlisa hlompho ya hae ya ho qetela. Ka hona BT, we salute you, we love you and we will love you forever. Dipina tsa hao ha e sale di na le melaetsa mokgwa wa hao wa sense of humor eo bileng le yona o touchile dipelo tse ngata haholo le Putin le letle re aka bophelo ba hao re o hlomphile morena Modimo a o boloke gobane ha e sale o ithorisa ka yena. Ka nnete pina ya lelapa lena go ja bana ba theile pina kapa ba na le matla a go tlatla bina ba setseng bana ba Ntate Mokotedi ha e sale le lelapa la pina e tshabehang. Ka hona re a o lebohela Lephuthi gobane o entse mosebetsi o moholo o kgabisitse Lesotho mme re tsamaya ka kgotso leqhawe la maqhawe. Ke mema Ntate morena wa ka le ha ene tla ba wena ya mo bitsang Ntate Sempe Kgabashane Masopa go tlatla fana ka matshediso le yena mothong yena wa hae. Ntate ke a o mema nyolo wa mongolo wa ka.
motsamaisi wa tshebeletso ya letsatsi la kasheno ka wena kontumelle ka bohlanka ke ise hlompho ya ka e kgetheileng hore Basotho Motlotlei Kgosi le Tsiya ya Boraro ke hlomphe mohlomphe Itunakgolo ke hlomphe Matona a Motlotlei matlo a mabedi a ketsamelao haholo ke hlomphe morena wa ka ya qetang ho theoha e le morena wa Thaba ka hara ntlo ba kgethwa ke hlompha mokgethwa wa tikulo ena ke dumellwe hle ka lebelo le leholo ke hlomphe moemedi wa naha ya Afrika Borwa ke hlompha lelapa la Tshola ke hlompha baruti ba Moshweshwe kereke ya Mofu dibini tsa Lesotho le South Africa baeti ba tlileng kwano tshebetsong ena ya mahlonoko bomme le bontate Moale Phuthego ke tsebile Mofu village pope Tshepo Mobutshola ho tloha kgolong ya hae teateaneng empa o ile a arohana le nna ke mosebetsi wa hae wa ho bina ke lemong tse haufinyane tje re ile ra boela ra kopana ke kopana le yena ke le Maserumane parlamenteng a kopa re kopane o na le ditaba le nna ka mo fa tsebe a re o phela sebakeng se mo kgahlileng haholo motseng wa Kgohloa o qadile motlotlwana mme o kene temong ka matla ka ho kopa masimo a batho a le maseahlolwa le bona masimo ao o boletsa le manyenyane haholo ho yena mme o kgahlilwe ka tshimo ya ka e pela tsela e bitswang Makgabane mme a nkopa ho mo lokollela yona a ke a e sebetse ke ile ka mo tshepisa hore ke tla bua le motho ya e lemang a mo suthele yona o ile a thaba haholo o lemme tshimo ena a atleha ho lema dinawa kotulo ya eba teng ke yona taba eo e ileng ya re kopanya ka morao ho moo ke tsebile ka moena wa hae Ntate Diteboho a se a mpolella tsena tse bohloko hore morwalo wa hae o kutse a le lefu la kgaitsedi ya bona ka tsela ena ke tsela eo ileng ya utlwisa bohloko haholo motho ena ke Seodi ebile o hlokala tje le Seodi ke isa matshediso a ka ho Ntate Motlotlei Kgosi mmuso wa hae le metswalle ya hae mminong wa Lesotho le Afrika Borwa le naheng tse mo tsibileng ke leboha haholo ra Basotho ka ho tlotla Mosotho ena wa hae ka mmuso wa Lesotho isitalo wa South Africa ka Seodi sena se bileng se re beileng mapeng wa lefatshe ka talenta eo Modimo a ileng a mo fa yona
e se ka moya ona wa le Putin le mea yohle ya badumedi ba faletseng e ke phomole ka kgotso letsatsing la kasheno ke a leboha. Re a leboha morena wa Thaba ka kamoelo eo. Re boele re lebohe hape morena wa Diodi hore ebe o re file ditaba tsa Ntate Tshepo Tshola. Mothating ona bomme le bontate le ntumelle ke amohele boteng ba ditho tsa parlamente tsa Afrika Borwa tse ke tsebisitsweng hore di tsamaya mmoho le Monghadi Julius Malema ka moo a tsebahalang e le moetapele wa EFF ba tlile ho lla le lelapa la Tshola Moswang le Basotho ka kakaretso. Re a le amohela re bile re ananela boteng bo ba lona le ho tla lla le rona re le Basotho Moswang. Ke kopa ho mema moemedi wa naha ya Afrika Borwa ho tla fana ka matshidiso lebitsong la setjhaba seo sa habo rona. Bokamodibo wakanya Botimori Yenze Kenzo Soho Malibanya Dikhanyali Fasi. Ke a leboha motsamaisi wa dipuisano ke ise hlompho ya ka ho motlotlei ga Basotho ke ise hlompho ho tonakgolo ya le mmuso wa hae o teng kwano ke ise hlompho ho Basotho ba teng kwano kaofela ha mmoho le lelapa la ha Tshola. A buang mona ke morena Montwedi Mmota ke morena wa Batlokwa ba Mmota ka mona ka Qwaqwa. Mona mo re tsamayang teng ke tsamaya le MEC ya rona ya Sports Arts and Culture Mme Mahase. Re tsamaya mona re tlile re tlo lla le Basotho re tswa ka Afrika Borwa ka senatla sena se weleng mona. Ntate Tshepo Tshola ke mo tsebile ka nakonyana e kgutshwane ha na tlile ka lehaeng ka mane ka Qwaqwa ka 2016 ha ne ke hlomamiswa jwalo ka morena e moholo wa Batlokwa ba Mmota. O na le teng a tsamaya le bontate Budaza ka mono. Ke ane ke qala ho mmona ho kopanya mahlo le yena a eletsa ka tsena tsa puso
a nkeletsa ka tsa bophelo ke ha ke tla bona hore ka nnete re phela le batho. Ntate Tshepo Tshola ha se moahi wa Lesotho fela, le rona ka South Africa re re kwa rona. Ha se South Africa fela, ke lefatshe kaofela moo le ha o ka fihla e mong a tswang Europa kapa a tswang USA a tla re le rona kwa rona. Ka mantswana a makgutshwane Basotho ha re tshediseheng, lapa la Ntate Tshola tshedisehang, motlotlei setjhaba se lahlehetswe, motlotlei o lahlehetswe mona ke senatla sena seo e leng mona kajeno. Ka mantswe ana ntle le ho senya nako ke tla siela MEC hore a tswele pele ka tse ding tsa ditaba. Ga leboha. Morena e re ke ise tlhompho ya ka ho motlotlehi morena wa Basotho, ke ise tlhompho ya ka ho tonakgolo le matona a hae, ke ise tlhompho ya ka ho baruti ba kereke ya Ntate Tshola, hobane nakong ya jwale re hloka matla, hobane sena se hlahileng re ne re sa se lebella. Ke ise madume ho ba lelapa la Ntate Tshola, bara ba hae, moradi wa hae, leloko ka kakaretso. Ya eme mona ke Dimakatso Mahasa, ke ngwetsi ya lona ka mona ka Lesotho, hobane ke nyetswe Maseru ha Leqele. Ha ele hantle ha ke atla fela jwalo ka setho sa palamente, empa ke tlile hape jwalo ka moradi wa Ntate Tshola. Ha ke re ke tlile jwalo ka moradi wa Ntate Tshola, ke hobane ha ntse motho a iteka a le ka bophelo, ke ile ka ithola ke le Kalane lefatsheng la Pretoria, mo ke ileng ka kopana le Ntate Tshola teng. Itse mathata ha ba boima, ya ba Ntate Tshola wa nkamohela ka hare ho ntlo ya hae le motswalle wa ka le bana ba hae. Re ile ra dula Ntate Tshola for more than 2 years. A sa re kope le ha e ka ba ke 2 sente. Re ne re phela jwalo ka bana ba hae. Ke rata hore ke fitise matshediso ho tswa ho Moprimiri Mme Sefora Ntombela, ke a fitisetse lelapeng la ha Tshola, le naha ya Lesotho le Afrika ka bophara, hobane mona re lahlehetswe ke senatla. Ha ke bua ka Ntate Tshola, ke bua ka ntate ya ileng a bina dipina ka nako yane ya apartheid, empa dipina tsa hae e le dipina tse batlang kgotso. O ile a bina mmino wa Stop the War, ho le bobe ka hare ho naha. A bina pina ya Africa Must Unite. Ka nako tsa hae ha santsa tla tsamaya, ke ile ka kopana le yena re le Bloemfontein. Ha na re ho nna re o na rata ho mpitsa Maki, a re Maki wena wa swasa monna, a ba tsheha ka setheo sane sa hae.
re kore ka nnete o letona ke re ntate Tshola ke letona tsatsing la kajeno hobane ha ine se ka bohale ba hao he o na le bohale empa no ene le no ho yena mohlomong tsatsing la kajeno le ka be le sa tsebe dimakatso mahasa a re ho nna a re dimakatso ke tlisitse ngwana sepetlele ha monate o na ntse a tsamaya treatment ka kwana ka Bloemfontein ya ba re ho nna you know this COVID thing it's so evil a re ke batla ho etsa pina ka COVID ntate Lebo M mo dutseng o le teng ke tlo kopa hore let us protect and preserve dipina tsa ntate Tshola o entse pina ena ya COVID-19 I know ene so ka releaswa mara ke kopa whoever a tla batla ho ibina ha re etse sure lelapa la ntate Tshola le thola di royalties tse le di deservang yaba nako entse tsamaya a go honna re ke rata ho tla ka haro Freistata ke tlo etsa festival ona itse around August yaba lefu la mogauletsa you know it's so unbelievable it's so shocking hore ka nnete tsatsing la kajeno re mona re eme ka ntate Tshepo Tshola wa ipotsa mo dutseng o le teng hore na ke mang a tlokang this baton from Lesotho a be leveling e ntate Tshola ana beile Lesotho teng Wilan Ruta are Maki even if you are an MEC we khantse ka puo ya hao ya Sesotho dibini tsohle ke a tseba hore re lahlehetswe re le naha ka bophara ya Afrika hona le pina ya nana lo ibina hobane ene re ha re tsamaya ya di festival ngalo performer ne re na lo tsamaya lena ka koloing aba qala sefela be re mo joina aga hai o le tlaila maki ke re mara ke le tlaila hobane le tlaila la moreneng ona rata yona ena are oh Beulah land sweet Beulah land upon thy heights I long to share and view the radiant Jasper sea and mansions fair prepared for me and find on that eternal shore my heaven, my home forevermore. Ke utlwa ke lakatsa hore re ke re mminele hobane ne le ntate wa pina a khutla re nako ke yona ya ho rapela mahlomoleng o nthatileng o nkgethileng kganya le boko ho wena ntateng ha Toris holy compound ho wena ntateng Sola how nobody swear Kwamihla yoke
ho ba lelapa la Ntate Tshola re tlisitse matshediso ebile re a tseba hobane rona ha re bone dipelo tsa lona empa ke rata hore matshediso a nnete a tswa ho Modimo le re bona re tletse mona re tletse for nakonyana ha le fihla ka tlung le tlo bona moana dula teng le hopole hore kana ona dula mona ha hona se hlola Modimo ke Modimo wa dipelo Modimo wa matshediso re rata hore re le mmuso wa Freistata ho lokile o no re adimile ebile o boetse o latile ke a leboha leboha boemedi ba mmuso wa Afrika Borwa re kopa mothating ona ke meme letona la bohahlaudi le tikoloho la mmuso wa Lesotho hore letle nthusa hore le tlebe se le mmemela mohlomphe itona kholo hore a fane ka matshediso a be a re mmemele Ntate Mtlotlei ho tla re fa matshediso mme letona Your Majesty, the Right Honorable the Prime Minister, Honorable President of the Senate, Honorable Speaker of the National Assembly, His Lordship the President of the Court of Appeal, Honorable Deputy Prime Minister, Honorable Ministers, representatives of sister countries here present, honorable members of the Senate, in particular the Principal Chief of Thaba Bosiu and the Principal Chief of Hamamate, Tupakubu, Diatianeng, Le Jordan. Honorable members of the National Assembly, MP for Thaba Bosiu constituency, Government Secretary, Principal Secretaries, District Administrators, Security Forces, members of the Council of Qilwane A01, church leaders, Ntate Tshepo Tshola's family, members of the music fraternity, representatives of the media houses in our midst this morning. Bontate le bomme. I feel greatly humbled to have been afforded this opportunity to convey on behalf of the Minister of Tourism, Environment and Culture my heartfelt condolences to Ntate Tshepo Mobu Tshola's family and friends, the music, fraternity, entertainment industry, and participants at each and every corner of our country and beyond. We cannot erase your pain, but we can help you shoulder the burden and to get back on your feet. Life is better when we are together because we are stronger together. The nation is mourning the departed soul of Ntate Tshepo Mobu Tshola,
a titan of the music industry, a legend, a towering figure has fallen. We have been robbed of a seasoned Afro jazz artist, a jewel of note, one of a kind who had a few equals. We have been robbed of Lesotho's finest breed, who was incredibly talented, who earned his fame as an internationally acclaimed artist. His legacy will forever remain for posterity, and his name will be engraved on stone. This has been a trying time, a period of much pain and sorrow. The devastation has been immeasurable. Amidst this sad reality and tears, we have taken time to reflect. We have come out to celebrate a life well lived and to honor the legacy of Ndate Tshepo Mobu Tshola. We have quite often been told that dreams don't have an address, but Ndate Tshepo's dreams had an address, which was his home. Following an announcement about his sad demise, I paid a courtesy call to his family. His nostalgic brother, while reminiscing about their formative years, he took us down the memory lane of great moments and good memories of their past. He told us that both their parents were good singers. Then I knew that Ndate Tshepo was born with the talent of music clenched tightly in his fist. Music coated his genes and ran in his veins. Indeed, as the saying goes, life does come with an instruction manual. He was born to sing, he was born to win. Ndate Tshepo worked very hard to become the best in what he did and attained fame. Contrary to the perception that fame is a highly intoxicating drug, Ndate Tshepo remained grounded. He made his values his moral compass and owned his greatness with grace. His stamina and tenacious spirit sustained him in this highly competitive industry. Ndate Tshepo was a beacon of hope. Many young and upcoming musicians saw him as a manifestation of their dreams and aspirations. He made an immense contribution in unearthing and nurturing talent in the music industry. For this reason, as the Minister of Tourism, Environment and Culture, we saw him as a lighthouse that many looked up to. Ndate Tshepo's sudden passing came at a time when my ministry had just established the unit of Lesotho Copyright Society of Authors and Artists, which is intended to collect, manage, and distribute royalties to owners of works of creativity. It was the ministry's strong conviction that Ndate Tshepo's vast experience in the music industry would continue to inform the government's decisions in policy formulation and implementation for the betterment of the industry. Now, Ndate Tshepo is no more. He is silent. We can no longer ask any favors from him. Ka hona, re phutheile mona ho tla kopa Modimo matla ohle, hore thusa, hore re ho lokile. Moya wa Ndate Tshepo, Mobu Tshola, o phomole ka kgotso.
The Right Honorable the Prime Minister, it is now my humble duty to invite you to the podium to deliver your condolences. Kijumezi umurena kimu neile biu yaka yana uyinezi Mohlomphehi motsamaisi wa tshebeletso ya kajeno e mahlonoko ntumella ntate hore ke hlomphe motlotlehi hloho ya naha mookamedi wa ntlo ya mahosana motsamaisi wa dipuisano ka ntlong ya bakgethwa moahlodi e mogolo motlatsi wa tonakgolo ditonakgolo tsa mehleng le batlatsi ba tsona lona matona kgabane le batlatsi ba lona baahlodi ba baholo marena sehloho wa teng kwano mme ka ho kgetholoha morena wa sehloho wa sebaka sena morena wa Thaba le moeti wa hao ntate morena Kgabashiane ditho tsohle tsa matlo a ke tsa molao ho kenyeletsa le bahlomphehi ba tswang ka holane la Afrika Borwa. Your Excellencies, heads of diplomatic missions and international organizations, baeti bohle ba rona ba tswang Afrika Borwa le dinaheng tse ding ho tlalla le rona moswang kajeno. Mngodi e moholo wa mmuso bangodi ba baholo ba makala a mmuso ba teng kwano diofisiri tsa mmuso le tsa mafapha a ikemetseng tse teng kwano le lapa la Tshola leo re tlileng ho tlalla moswang le lona kajeno baruti ba moshweshwe boemedi bohle ba mmino bo teng kwano le bo re shebeletseng hohle moo bo leng hona teng bomme le bontate ke a le dumedisa bohle Basotho ba heso kajeno ke letsatsi le bodutu leo bohle re siameng ke tahlehelo e kana ya kakapa le pelesa
ena ya rona e meja yeo kajeno e weleng moleng wa ntwa e bileng e orohetseng badimong bohle ba setjhaba sa Basotho. Mosebetsi o ke o romilweng o mokgutshwanyane fela ke ho tla hlekela le ho emisa ntata rona ra Basotho, ho tla re fa matshediso le ho re tlamella maqeba dipelong tsena tse sithabetseng ha bohloko ka tahlahelo ena ya naledi ena ya rona Basotho e kileng ya re sebeletsa haholo ka kganya ya yona sedikadikweng sena sa mmino, moo e neng e tsanyaola ka lentswe le phefa le hlabosang seka la tswere lla e binela maphoqo ao ruri kgalala ya rona e kgabane e kileng ya tsanyaola ha monate lapeng kwano le mose ho mawatle jwale ka ha re se re utlwile matjhabeng a lefatshe, dithaba, matsha le dihlekehleke tsa didietsa ka thabo ha di utlwa molodi o monate wa the village pope. Ruri ntate Mtlotlei o lahlehetswe ke taemane ya bohlokwa e neng e fana ka melaetsa e matla dipineng tsa yona ebile e rorisa morena Modimo wa makgotla, yena moabi wa ditalenta tsohle tse akgang yona ena ya mmino o mathemalodi o ntate Tshepo Mobu-Tshola a neng a thabisa dipelo le barati le babamedi ba mmino ka teng. Re a tseba hore ntate Tshola o qadile pina dilemong tsa bo 1970 jwalo ka ha re se re bolelletswe, empa o ile a tuma haholo dilemong tsa bo 1975 moo ba neng ba khitla manothi ba bile ba betsa katara hampe fela sehlopheng sa Uhuru, ba theputsa Lesotho mona, South Africa, London le dinaheng tse ding tsa lefatshe, ba tjhesa tukutuku ka mmino wa bona, ba tjekana le dihlopha tse ding tsa lefatshe sethaleng sa mmino ba sa itheke morwalo. Ke ka lebaka leo ka selemo sa 2017 a ileng a tlotlwa ka kgau e kgolo ya naha ena ya Moshweshwe ya Ramatsiatsana e le sesupo se tutubetseng sa boetapele ba hae bo hlwahlwa bo a ipabotseng ka bona, a boela a abelwa a ba a apeswa boemo bo phahameng ba tlhompho ya bobishopo kerekeng ya ME Church of Africa Lesotho. Re leboha morena Modimo ka mpho ena e bohlokwa hakana rona re le Basotho. Re tla dula re mo hopola ka mehla ha re mamela lefa leo a re sietseng lona. Tade Mtlotlei, la ha ke sa tjho ka nako e fetileng, rona ba bang ba rona sebaka sena re tseba e le letofeng. Mona moo ke emeng teng ntate kajeno ke qala ho fihla hobane e ne e le sebaka seo ntate Tshepo a emang ho sona, nna ke le tlase mane ke tlile tapotapong. Ntate ka
ka boitlhompho re ne re tla botsa hore na Tshepo o bina neng re tseba o atamela re ne re dumella Mathapisana a qale a itse monate re emela qhoku ena ya hao ntate hore re tsebe na e tla kena neng re tseba ho atamela o re siile ka jeno ntate ke ne ke re ha ke buile hakana ke tlositse diboba ntate ka boikokobetso ke kopa o atamele ntate o tlo re tlama maqeba ka matshediso ke a leboha Impattuale fetile amati ciale ali file hlompha ntate Tonakgolo ke boele ke se hlompho ya ka ho moifo wa matona ba teng kwano letsatsing lena Eastern le ba siyo Morena Thaba Morena wa Diodi ke ise hlompho ya ka ho baeti ba rona ba hlahang mose ho Mohokare baga le bagadi ba tshola ti bohle setjhaba sa Thesele se bokaneng kwano letsatsing le swang le bana ba tshola ka wena moholwane wa ka ntate Diteboho o tshedisa le lelapa lohle la tshola le bana ba mofu ntate o ko ntumelle ruri le imetswe pele tsa lona le di bohloko
e le hobane ha se kgale ha le ne le boloka me Madintle. Jwale ke enwa ke mona letsatsing lena se le boloka e mong ngwana bo lona Ntate Tshepo. Hona ke taba e bohloko ruri e ke dumelang hore e limetse maikutlo mme dipelo tsa lona di bohloko. Empa le ha o le jwalo, ntumelle ke le tshedise ka ho le lebohela. Ke a le lebohela le lelapa la Tshola hore ebe ka hare ho lona le bile le motho le Tshepo Tshola yo ruri letse ka baka la mesebetsi ya hae a entseng ka hare ho naha ena ya hae ya entseng le naheng ya bohaisane Afrika le lefatshe ka bophara. Jwale re tlamehang hore re ke ngwana bo rona le rona, ke wa rona le rona, a se wa Tshola ruri ra le lebohela. A ke rate ho pheta tse builweng ke ba bangata ba buileng ha lefu lena le hlaha le ba buileng letsatsing lena ka boiphihlelo ba moholwane eno wa rona Tshepo, boiphihlelo ba hae ditabeng tsa pina. Ebile le a di tseba, re a di tseba bohle, ke rate ho di pheta. Ke diseng ka ho leboha Morena Modimo ya ileng a lefa senatla sena ka le Mme Madimpho ka lerato le ka rona re le Basotho le rona ka reng re lehlohonolo ba ho ipitsa metswalle ruri re rata hore re itebohele hore ebe ho rona re le Basotho a re thabisa
ya ruri bomme le bontate hara dintho tse ngata hae lapa labo la hlalo hore dinakong le ha ke ne ke fokola Ntate Mkotedi Mema Dimpho ba ne ba tjhakela ho a bina meruri ke taba yeo e sale e dutse kelellong ya ka le pelong ya ka bophelo ba ka kaofela yeo nkekeng ka e lebala ke rata hore ke eketse fela ka hore Ntate Mkotedi le Mema Dimpho ape moo ha Ntate Bereng le Mema Mohato ho isa pina ka hodimo ho tsohle bana ba isa thapelo bona le ba bang baruti ba kereke ya AME ine le thapelo yeo le yona nkekeng ka e lebala bana ba isa thapelo e le baruti ba AME e le thapelo ya e tshehetsang e matlafatsang lelapa dinakong tse thata hobane ruri ka dinako tseno ho ne ho le thata re ke ra e lebala re le lelapa la Ntate Seiso re ke ra lebala re le bana ba Ntate Bereng le Mema Mohato tshehetso e sa thekeseleng yeo re la ra e fumana ho lelapa la Tshola mme moholwane eno wa ka le bana ba bo kaofela ba phetse ba hotse ba tseba tabena ha ba e lebala mme ka hona ke a ba leboha bomme le bontate ruri re leboha Morena Modimo ka senatla sena mme re a leboha pelo tsa rona di bohloko empa re le ba Kreste re le badumedi re tlameha hore ho Ntate re a leboha ho lokile thato ho phethahetse ya hao mme re a amohela re ke ra pheha kgang le Modimo
e se e ka rona ba salang haholoholo lefapheng la pina e se e ka re ka sala re itshwaraletse ka mehlala e siwang ke senatla sena e se e ka re ka haha hodima mekolokotwane e tsitsitseng e siweng ke Tshepo Mobutshola ruri re a leboha moya wa hae le meya ba dumedi bohle o ke o phomole ka kgotso mmusong wa mahodimo ke a leboha Ten tumeleng ke meme mongodi e moholo a lekala la tsa lehae ho re fa ditsebiso ka morao ho moo kereke ya Tamele e tlo re etsetsa thapelo re nto tsamayang re lo feletsa le ho boloka masapo a Ntate Tshepo Mobutshola Ntate PS. Ntate Mtlotlei Mhlomphehi Tonakgolo bahlomphehi bomme le bontate ditsebiso di ka tsela ena e latelang mokoloko o yang setsheng sa ba ka masapo a Ntate Tshepo Mobutshola o tla ba ka tsela ena e latelang moloko o tla etellwa pele ke dithuthuthu tsa sepolesa tsa tshireletso ka dinqalong mme ka morao ho dithuthuthu tseo e tla ba kereke koloi e tla be e nkile Ntate Moruti le moifo wa kereke ke yona e tlang ho latela ke koloi e nkileng mofu mme koloi eo e nkileng mofu latelwa wa diofisiri tse kgolo tsa tshireletso wa diofisiri tse kgolo tsa tshireletso e tla ba dikoloi mme protocol e tla re tataisa dikoloing tseo tsa bahlomphehi hore na ke dife tse seng di laotswe hore di tle di be mokolokong oo ka morao ho tsona e tla ba dikoloi tsa lelapa le baeti ba lelapa bao lelapa le seng le ba hlwaile ke
ke ona mokoloko bo mme le bontate o tlang ho ya dinqalong, mme rona bohle bao re sa hlahe mokolokong ona ka lebaka la sebaka seo se huang ho sona, re tle re ananele hore re tle re tswe re ntse re le ka kwane, re tle re dumelle mokoloko o tlo tsamaye ka tsela eo o hlophisitsweng ka teng. Ke lebohile haholo ntate Mngodi e moholo wa mmuso. Bo mme le bontate, ha kereke ntse ya tamela, ke le hopotse hape hore re ntse re sebetsa tlasa tlokotsi ya boemo ba lefu lena la COVID-19. Re nne re etse tsohle re ipapisitse le melawana e re tshireletsang jwalo ka ho boloka sebaka se lekaneng dipakeng tsa rona, le ho rwala dimonkwana le ho hlapa matsoho kgafetsa. Ke ka boitelo le boikitlaetso le boipaballo ba rona re ka tsebang ho hlola lefu lena le boima le aparetseng lefatshe. Kereke. I need your touch. Once again, I need your touch. Once I need your touch. Bontate, ha re emeng ka maoto re etseng thapelo. Ntata rona ya mahodimong, lebitso la hao ha le ke le kgethehe. Mmuso wa hao o tle, thato ya hao e etswe lefatsheng jwalo ka ha e etswa lehodimong. O re fe kajeno bohobe ba rona ba letsatsi le leng le le leng. O re tshwarele melato ya rona jwalo ka ha re tshwarela ba nang le melato le rona. O seke wa re isa melekong, o mpe o re lwanele ho ye mobe. Re leboha ntate ha o tsamaile le rona ho fihlella mona, o bile Modimo ha wa ka wa re phoqa. Re mametse ntate le wena ka baka la hobane re ile ra o kopa hore re tsamaise ko wena. O re tsamaisitse hantle ho fihlella mona. Hlonolofatsa e mong le e mong ya beileng maoto a hae mona ya buileng. Lentswe la hao a eke le bone la maoto a rona e be le seditse le nya rona. Jehova le hlonolofatse mme a le boloke. Jehova a kgantshetse sefahleho sa hae ho lona mme a le hauhele.
a re eteletse sefahleho sa hae ho lona ho fihlella re tlo kopana le yena jwalo ka ba bang ba ileng le rona mohaong wa hao ka Kriste Morena. Amen. Re kopa ba ditshebeletso tsa mmoshara ba tle ba atamele ba tsebe hore jwale ba tlo re thusa. Oh
bright. There is no dying over there. Oh, Beulah land, sweet Beulah land. Upon the heights I long to stand and view the world. There just by sea and
Zile
I need, Lord. I need your touch, Lord. I need, Lord. Once again, Lord. I need, Lord. I need your touch, Lord. I need, Lord. Once again, Lord. Lord. I need your touch, Lord. I need, Lord. Once again, Lord. I need, Lord. I need your touch, Lord. I need, Lord. Once again, Lord. Ere kaha o khatile modimo matauti o bisa moya wa ngwana bo rona Tshepo Mobu Thola ya ratwang ya tuhileng re kenya seteko sa hae fatshe mme re re mobu o boele mobu molora moloreng lerole leroleng ka tshepo e tiileng ya hore bafu ba leng ho Kreste ba tla tswela bophelo bo sa feleng ka baka la morena le mmonisi wa rona ya tlang ho fetola mmele ya poloko ya rona hore e le jwalo ka mmele wa hae o kganyang ka tsheletso e matla yo ka yona a tsebang ho beha dintho tsohle ka tlase ho yena. O utlwile lentswe le tswang lehodimong le re ho nna wow ho tloha jwale ho le fana bafu ba tsela moreneng
ho rialo moya hobane ba tla phomola mesebetsing ya bona. Morena re a ulela, morena re a ulela, re rapedile. Modimo o matla ohle, ho wena ho dula meya ya batho ha mona lefatsheng. Ka baka la morero wa hao, o moya o halalelang, o ba lokollotseng boimeng ba nama, e leng ho wena ka tlhaho le boiketlo. Re lorisa lebitso la hao le halalelang ka lebaka la bahlanka ba hao bohle ba tlohileng bophelong bona ka tumelo le ho tshaba. Mme re a o rapela hore ka molemo wa hao le mohau wa hao o kgathisetse ho phetha ka pele palo ya bakgethwa ba hao le ho potlakisa ho tla ha mmuso wa hao, hore rona le bohle ba tlohileng mona ka tumelo ya nnete lebitsong la hao le halalelang, re tle re amohele phetoho e tletseng le thabo mmeleng le moyeng kgabeng ya hao e sa feleng, ka baka la Jesu Kreste morena wa rona. Amen. Modimo matla ohle, ntate wa morena wa rona Jesu Kreste, yo e leng hlooho le bophelo, yo ya dumelang ho wena a tlang ho phela ka ho a ka kenngwa fa, mme ya phelang a dumela ho wena a kekeng wa shwa ka ho sa feleng. Re a o rapela ka boikokobetso ntate hore tsosa lefung la pele, ho re isa bophelong ba ho loka, hore e tle e re ha re tloha bophelong bona, re tle re phomole ho wena. Mme tsohong ya bafu re tle re fumane re ena le kamohelo mahlong a hao, mme re amohele lehlohonolo leo mora wa hao ya ratehang a tlang ho le bolela ho bohle bao o ba ratang, bao o ba tshabang, ha a re, tlohong lona ba tlonolofaditsweng ke ntate, amohela mmuso oo o lokiseditsweng ho tloha tshimolohong ya lefatshe. Re etsa hona morena ya mohau, re a o rapela ka yena Jesu Kreste momedi le moletlong wa rona. Amen. Mohau wa morena wa rona Jesu Kreste, lerato la Modimo ntate, kopano le matshidiso a moya o halalelang, ho le boloke ho fihlella Kreste a tla ho tla re lata, re lo dula le yena moyeng ka Kreste morena. Kereke kereke e fella mona. Haeba lejo le teng, ho thwe lejo le teng, re kopa okay. Tate hakisa sipila
a re rapeleng ntate ya matlaohle ntate wa morena wa rona re a o leboha Jehova modimo wa rona go fihla karolong ena eo re fihlileng ho yona Jehova modimo wa rona ntate ya matlaohle re a o leboha Jehova modimo re etelle pele karolong ena Jehova modimo wa rona lebitso la ntate la mora alelang amen re tlo kopa hore e mong wa lelapa a tle a atamele mme a tlo re balla se ngotsweng lejeng lena I'm inspired by life and motivated by death. Anything in between is a necessary experience. I have to go through. I am at peace with myself. Hulukile, hulukile. In loving memory of Sir Tshepo Mobu-Tshola, born 18th August 1956, died 15th July 2021. Amen. Mme sa fumana palo ya rona ya lentswe ho 1 Samuel 7:12. Re kota mantswe fela ho yona a reng modimo o re thusitse ho fihlela moo. A nka lejwe a le hloma dipakeng tsa Mizpe le Sine mme a le rea lejwe la thuso a le reha Ebene. Le bana beso re tla dumellana hore batho ka lefatshe lohle hohle o ka ithuta ho tloha kgale o batho o tsamaya lefatsheng o elellwa batho ba entse diemahale teng o hopola baratuwa ba bona o ka sheba mafatsheng le naheng ya boaelane o bona moo ba entse difika tsa bo Nelson Mandela le ba bang kaofela ba ileng ba feta lefatsheng lena ba entse mesebetsi e meholo diterata di reeletswe ka mabitso a bana ba batho hore ka letsatsi le leng bana ba lelapa leo le ba bang ba tla qotelwa ba tle ba fete mona ba re na e ka ba ke eng moo ba re ke lebitla la mohlanka wa modimo mme letsatsing la kajeno le bana ba tshola kajeno ba tlama lejwe leo ba tla re ka letsatsi le leng ba tla re Jehova o ile a hlonipha lelapa lena Jehova o ile a hlonipha naha ena Jehova o ile a hlonipha Afrika Jehova o ile a hlonipha lefatshe ke tla re ha Afrika ba re ke moo ba re ke lebitla la mohlanka wa modimo bana beso lelapa la Tshola mona ke moo teng le tla hopola hore modimo le ha o le thata empa o kile wa re etsa hantle Jehova o kile wa re etsa hantle mme le tla hopola le lona take the baton and run le tla hana tla tsotho a re nkang lona bana beso nkang this baton and run mme mona a ke rate a le ka la hloka tsebo ditabeng tsa ba ithobaletseng mme o phomotse Tshepo Mobu-Tshola mme o so setse fela hore ke bona tseo modimo a ileng a di bua le rona ka ena mme le a leboha letsatsing la kajeno ele Bishop Tshepo Mobu-Tshola Roma la kahmo Mohamed Amare amen Hari kena lepas ini, hari ini, kerja berjaya. Química. It's only you and that guy. Check him before you move. Moradi, yan, ta, ta.
Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, re kgutlisetsa tshebetso yohle ka hare ho lelapa re a leboha ka monyetla o kereke e ileng ya o newa ho phetha mosebetsi o felehetsa mohali enwa o felehetsa the bishop himself, the village pope. Ka nnete ke tlotla e kgolo bana ba tsholang re a leboha. Umrati antata Good. Sharp. Be very fast. Very good. Very fast. This next.
The spirit is inside. Moved by the spirit of God. Grab the tripod to put it here. Take it up.